Ipeubloe nan ulama, tetapi jih dipajoh kaji ngon Jawa dan dipeukong huköm Pancasila sampai ngon uroe nyoe, dia peusijuek calon-calon sarong jaroe gaki Pancasila nyan. Teupeue nyang geupeusijuek nyan singoh geuhisab lé Allah, geutanyong lé Allah. Hai, soe ka peusijuek nyan? Ha, ureuëng poh bansa Aceh, ureuëng pengkhianat terhadap perjuangan Islam di Aceh. Geutanyong lé Allah, bèk neukira droeneuh, han geutanyong, geutanyong. Ipeubloe nan ulama, tetapi jih dipajoh kaji ngon Jawa dan dipeukong huköm Pancasila sampai ngon uroe nyoe, dia peusijuek calon-calon sarong jaroe gaki Pancasila nyan. Teupeue nyang geupeusijuek nyan singoh geuhisab lé Allah, geutanyong lé Allah. Hai, soe ka peusijuek nyan? Ha, ureuëng poh bansa Aceh, ureuëng pengkhianat terhadap perjuangan Islam di Aceh. Geutanyong lé Allah, bèk neukira droeneuh, han geutanyong, geutanyong. Geuhisab singoh jih. Maka pakon tanyoe beuhe tapeugah tanyoe? Karena kebenaran sekalipun nyawöng teuhabéh, kebenaran wajéb tapeugah. Sekalipun runtuh, bukon langit runtuh, tapi sekalipun langit runtuh, tapi kebenaran wajéb tapeugah. Hana peureulèe yo geutanyoe. Meunyoe geutanyoe ka yo teuh kebenaran, berarti geutanyoe nyang ka bagian daripada udép syaitan. Meusyaitan mantong nyang jicukup beuhe dirayu ureuëng-ureuëng mukmin seujati supaya geutanyoe meunyimpang dari ajaran Islam. Jadi solusi peue jeuet? Solusi jih peudong Baitul Mal, Teungku BM. Keudua, mandum jamaah geutanyoe bèk lé tajak peugah-peugah, bèk lé tajak peutupat buet-buet lamiet. Taanggap ju buet lamiet nyan awak tagun sie bui. Bèk lé tajak pajoh sie bui jih. Nyoe acara 27 nyan teungoh dipeugét sie bui, itagun sie bui. Meuasab sie bui bèk toe keunan. Sabab nyan hareuem dan riba. Karena wan dimeudoda deungon darah bansa Aceh. Dipiep darah bansa Aceh. Ha? Dipajoh manyèt bansa Aceh. Dipeurupa droe manusia, teutapi na jak kheun lom, hikayat perang sabi, jak kheun seulaweuet, nyan mandum manusia munafék. Awak peubloe-peubloe ayat Tuhan, awak peubloe-peubloe hadis demi kepentingan penjajah Indonesia. Tetap semangat dan istiqamah. Meunan ilèe. Göt jroh. BMW, tanggapan droeneuh nyang droeneuh pertanyakan nyoe na nyang kira-kira meugeusé. Iban cit buka mic. Peue na sesuai ngon pertanyaan jaweueb jih. BMW. Eh, BMW, neubuka mic. Ka, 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 ka. Sesuai, sesuai. Tapi beumarah, beudeutil marah. Sesuai, sesuai. Nyang tanyong droeneuh peue, nyang tanyong droeneuh peue ngon kujaweueb ilong bunoe, nyang hana marah peue teuma. Maksudnya. Ah, beumarah meunoe. Kiban cara bansa nyoe beugöt dan beujroh ureueng Aceh nyoe. Ka, nyang kujaweueb lé lôn bacut. Jadi geupeugah meunoe kan, geutanyoe tujoh fakta nyan harôh tajaga lé. Nyang phôn hak agama, hak meudélat, hak tulak peunjajah, hak tanoh ié, hak meudong droe keudroe, hak asasi nyan harôh tapeudong mandum, tanyoe harôh kong ngon tanyoe. Jadi uroe nyoe tanyoe bèk jeuet keu lagèe buet pajoh boh pisang lah. Meunyoe tapeugah mamèh boh apel, bah jih rhom deungon boh pisang muka teuh. Jadi uroe nyoe geutanyoe meuseu masalah göt nyan mandum-mandum teugantung bak istiqamah. Jadi udép geutanyoe beurôh, geutanyoe meunoe geupeugöt manusia. Geupeugah lé Allah Taala, "Kucipta manusia leubeh göt daripada makhluk mandum lam donya nyoe." Geupeugah, "Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim." Kucipta manusia kupeudong utak jih kupeuduek di ateueh. Hana geupeugöt lagèe binatang meusujud atau meusigoe utak, karena jih hana payah teumikir lé dari irông meusambông ngon ulèe ngon utak langsong idong keudéh. Jadi maka jih, watèe sidroe-droe ureueng geuyue piléh droe geuh, pat geupeugah nyoe piléh lôn. Bui peureunah ihôi rakyat di bak saboh pat siuroe. Ubena bui lauteun ihôi, ubena rakyat-rakyat bui cit meusapat lé keunoe ikheun. Putra bos bui dayang. Nyoe ka piléh lôn ikheun lé bui ka peumeunanti. Oh meunang droeneuh jeuet keu bos bui lauteun, droeneuh bi teuma keu lôn. Hai kubi ranté bui. Oh, bèrèh, bèrèh ikheun. Padahai ureueng nyang bui nyang piléh nyan, nyan leupah na jai bui hebat-hebat dum nyan. Bui raya-raya badan dum. Ingat nyoe kupoh bui ka peumeunanti nyoe cit ngon ranté sagai meutheun. Nampak? Tapi óh lheueh piléh jih jeuet keu raja bui. Nyoe beuntoe filsafat, óh jih piléh jih jeuet keu raja bui. Óh talakèe ranté bui nyan ibi, nyan cit, ibi lé bui nyan. Teungoh ipajoh eumpeuen tajak geutanyoe talom ranté nyan ipeuduek eumpeuen jak khok geutanyoe lé. Han dibi. Nyan beuneupatéh lôn. Nyan beuna, nyan jawaban bak lôn tingkat padat beujeuet neufilsafat bèk sampoe jeuet neupeulintir bahasa. Ah, ka marah, ka marah. Terima kasih banyak. Kan? Nyoe talanjut laju keu Ayah Merdu. Silakan Ayah Merdu, pertanyaan dan nyan 2 minit. Göt, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam warahmatullahi. Bang, pang watèe nyan pajan kaan masalah nyan kirém nyan keu Papua, Bang? Bak PBB. Ka pajan ka dalam watèe lam buleuen nyoe ataupun nyang thôn ka likot, Bang? Aci neupeutrang, Bang Beyuk. Empat lôn bak droeneuh tanyong nyan, empat lôn. Oh, kiban Teungku Amir jeuet neuulang. Göt, masalah pan waktu nyan nanggroe nyan, jadi ka jih nyan Papua, kiban dalam pajan ka, peue dalam thôn nyoe, peue dalam buleuen nyoe ka, Bang? Ka tangieng bak piti. Oke, göt, jroh. Alhamdulillah, lôn jaweueb kan. Ilôn 2003, 2004 sampai akhé na di daerah Fort Vila di Vanuatu. Man 2003 mantong nyan, ka istilah jih ka lheueh na hubungan bilateral antara Aceh, Papua, Maluku, banmandum nanggroe-nanggroe di Pacific Island ikheun. Pacific Island nyan na 27 boh nanggroe penduduk, walaupun awaknyan hana trok sijuta penduduk jih. Tapi tetap anggota PBB lagèe Vanuatu cit. Beudôh jih 2003 mantong 480 ribèe droe nyan, uroe nyoe ka leubeh bacut lah sijuta. Nyan nanggroe keupulauan, keupulauan, Fort Vila nyan saboh pulo nyang paleng rayeuk ibu kota jih kan. Jadi hubungan nyang uroe nyoe ka deuh nyata sehingga ka itamong dalam forum Assembly PBB sehingga dikirim dan diusulkan lé Vanuatu supaya dikirim misi khusus tentang HAM yang disebut UNHCR, United Nations Human Rights for Refugee, yang di dalam jih na komisioner HAM tingkat tinggi, dan di dalam jih na banmandum tata kelola tentang genosida, cleaning etnis nyang ipeugah di sipa jipoh bansa West Papua atau Papua Barat. Nyan ka berjalan ka leubeh 35 thôn leubeh. Kon uroe nyoe. Maka, iji diplomasi nyoe lakèe ma keu lôn peurunoe beh. Diplomasi nyoe keu lagèe ureueng rhom bom aplam, boleh tacok geulawa ban taeu bom aplam bak kuneng nyan, tatu'oh meunyoe keunong rhot u yup, bom aplam rhot u yup, bom geulawa pih hana gadôh rhot u yup cit kan. Tapi meunyoe geulawa gadôh, bom aplam hana keunong, berarti geulawa juga gadôh, keu lagèe nyan. Diplomasi nyoe na jalan nyang ditempuh berliku-liku dan na jalan nyang cukup tajam. Diplomasi nyang cukup tajam nyang dilakukan lé Ramos Horta watèe dipeuleueh Timor Leste. Watèe saat nyan Presiden JB Habibie nyan luar biasa tajam nyan. Dengan skenario berbagai jan. Di muprang awaknyan leubeh kureueng rab 19 thôn dalam pergolakan perlawanan Fretilin. Sedangkan diplomasi jih cuma 6 thôn. Sedangkan West Papua, Aceh, padum thôn ka? Aceh ka 48 thôn. Di wali 4 thôn geuduek. Wali geuwoe 74, 76 geupeunyata, 78 geuteubiet. Jadi total wali di Aceh 4 thôn kan? Ha, oke, total wali geumuprang, nyang wali mantong muprang 4 thôn. Droe geumuprang, bahasa jih. Prang diplomasi geupeusapat ureueng 74 keu 76, 76 keu 78 wali ka geupeugah gerilya. Ha, walaupun harôh geuteubiet gara-gara na gerakan jaringan Jaring Merah, operasi intelijen Jaring Merah, sehingga pada saat nyan Pangab LB Murdani dilakukan ateueh tindakan kebiadaban Soeharto untuk drop wali. Udép atau mati harôh didrop wali. Wali geuteubiet kan, 78. Di perjuangan Aceh uroe nyoe kan 48 thôn. Perjuangan Timor Leste, di Papua ka dari thôn 61 baru jih. Man 61 keu 2024 padum thôn ka. Sedangkan Pacific Island nyan, khusus jih Vanuatu nyan ka berjalan lôn rasa ka 37 thôn. Uroe nyoe ka deuh keunyataan jih kan. Ma meunyoe nyoe taceurita bak ureueng gampông nyang hana muphom diplomasi, kan cukup hék geuh bak geuhadapi umat that trép bagoe. Nyoe buet cok nanggroe kan. Man pakon Soekarno peudeunti jih cok nanggroe geutanyoe, nyoe keunoe keusalahan bagi bansa Aceh nyang hana muphom teuntang seujarah peuradaban Aceh. Sehingga Abu Daud Beureueh geuh geukhianati huköm dasar Kesultanan Negara Islam Aceh. Sehingga si Soekarno hanya sikrek keureutah saboh paragraf saja. Ateueh nan proklamasi jeuet dicok, Aceh hana payah muprang. Watée tareubot nyoe ka 48 thon nyoe 4 Desember ukeue nyoe, ru darah ureuëng, pengorbanan harta benda, nyawöng ureuëng, darah ureuëng mandum, nyoe soe meunyo piké nyoe. Maka lôn peugah bunoe, bagi bansa nyang hana marwah ketika jih ka jeuet keu lamiet peunjajah, nyoe hana iboh yum lé ata nyoe. Soe nyang boh yum nyoe, nyoe keu geutanyoe ureuëng nyang teurimong amanah para syuhada bunoe. Jadi nyan ata nyang padum treb ka cukup treb ka perjuangan West Papua nyan, Eropa apa kheun, Papua Barat. Kon cuma deungon Vanuatu. Mandum Eropa Barat uroe nyoe nyan, nyang ikheun ya Eropa Uni uroe nyoe, termasuk Scotland, Irlandia Utara, Wales, peukheun Wales nyoe kheun awak tanyoe, Wales, United Kingdom. Nyan mandum parlemen jih diakui Papua. Tetapi hana formal. Dalam bentuk keputusan negara. Tetapi person individual mandum ureuëng cinta keu Papua. Pakon? Karena dianggap Papua nyoe kan dikerdilkan, dijajah dan dipoh di uroe. Ketika ureuëng Papua watée dipoh nyan, leubeh keujam dipoh di Papua dan leubeh keujam di Aceh lom. Hah? Luar biasa tindakan Indonesia terhadap bangsa-bangsa yang melawan Indonesia. Leubeh paléh Indonesia daripada Yahudi. Ha? Meunyoe Yahudi timbak dari Israel keunoe u Gaza, hana ureuëng, keuneuk aneuk miet, keuneuk dibom bangunan. Tetapi di Aceh, didrop ureuëng, aneuk ngon ayah yue perkosa ikeu. Dicok boh ikoh salah bah. Dicok keupinyueng geutanyoe ipeugét keu gantungan gunci. Penghinaan luar biasa. Tetapi bak bangsa lamiet uroe nyoe nyang pungo keu lamiet Jawa nyan hana teupeue-teupeue. Dianggap nyan kan permainan ni. Tetapi kebiadaban-kebiadaban ureuëng Aceh nyang uroe nyoe ka jeuet keu lamiet Jawa nyan di singoh na pengadilan Allah sih. Bentuk cukup keji awaknyan. Ha, secara tidak langsung ka dipiep darah bangsa Aceh. Jadi perkara perjuangan Papua uroe nyoe nyang ka didukung oleh mandum nanggroe Pacific Island nyan termasuk Vanuatu nyan ka treb, Teungku Amir. Bèk salah lôn karab 37 thon leubeh kureueng. Nyang lôn teupeue. Meunan ilée, tetap semangat dan istiqamah. Insya Allah Aceh neukalon. Insya Allah Aceh merdeka. Beuyakin droeneuh, setiap nyang tapula pasti jitimoh. Tapi tugaih geutanyoe supaya nyang tapula nyan bèk mati, bèk mati ukeue. Tasiram, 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 tasiram dan tajaga. Tetap semangat dan istiqamah. Tasambung keu Bang Madi. Silakan Bang Madi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ulôn tamong kepada peureulèe laju, jadi hana meutele-tele. Raya that tu kipah nyang Bang Madi ko dah. Oh, lôn peureulèe kipah le that, eh. Jadi cerita jih lagèe nyoe. Hoka nyoe Teungku Abang Fadlun. Na peue peugah aju, peugah aju, na peue tanyong hoka, deungon geudeungoe mantong tinggai jaweueb. Oh, jadi dalam hai nyoe, geutanyoe memang lagèe nyan, lagèe droeneuh peugah nyan beutôi ya, hana salah. Meunan. Ilôn pih meunyoe kudeungoe haba droeneuh memang kiban takheun, nyan derajat tinggi bagi ureueng nyang beragama Islam, jadi lengkap lah inan. Tapi deungon hai nyan, berarti lagèe tabeuet cit. Jadi, beuna nyang peunafi soe nyang hana patôt na nibak droe Allah. Jadi, peusan Allah bak geutanyoe, bèk na jadi nyang la taraki illa tanadon nyan bèk tapeulop ata-ata nyang hana, nyang awam, ata nyang leumoh keunan. Karena meunyoe dilop ata nyang leumoh keunan, pendengaran pada masyarakat nyoe, masyarakat kan ka seb trauma. Ha, jadi, angkatlah derajat masyarakat ilèe. Bacut meunan dari lôn. Hana panyang. Moga-moga beumuho mantong. Agak kawanan pulang gantoe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bang Madi, na peue tanggapan nyang hana? Hai, meunyoe geutanggap, geutulông jeulaih lé Engko Bang, sabab ilôn hana muoh cara jeulaih nyan. Nyang keu lagèe nyan harapan sagai. Kon na, meunyoe hana peue na peue tatanggapi nyan, meuteukah peugah meunan dah. Nyang penting lagèe nyan dah harapan droeneuh. Ya. Nyoe, oh, soe na, Profesor. Profesor Putra na pertanyaan, silakan 2 menit, Profesor. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Meunyoe bertentangan, jeuet peusalah hana masalah, kon han jeuet peusalah peue nyang ka geupeugah geuh nyan kon harôh peuneukheun mandum hana masalah. Meunyoe memang na bertentangan, silakan argumen, silakan. Jeuet meunan. Meunyoe bertentangan, si hana bertentangan. Memang ka geunaréh nyang geupeugah gobnyan adalah geunaréh tauhid. Meunyoe tanyoe ka leumoh tauhid, bèk han nanggroe dicok gob, inong-inong dicok gob. Nyan ban neupeugah ka. Jinoe nyang peureulèe peugah lam Pancasila nyan peue ta na. Ureueng Aceh hana lé geuteupeue peue ta Pancasila nyan, peue jih peukafé ureueng kheun, ureueng ikot Pancasila. Nyoe keuneuk peutrang bacut. Jadi lam pasai phôn Pancasila nyan dituléh keutuhanan Yang Maha Esa. Jadi lôn tanyong bak rakan mandum, keutuhanan nyan nyang lam kamus peue ta arti jih? Tabuka lam kamus bahasa Indonesia, keutuhanan. Atau lôn bi bayangan, peue ta ikheun keupulauan. Contoh kupeugah Keupulauan Riau ikheun. Beuteupeue lé geutanyoe lam pulo-pulo nyan le pulo-pulo laén, jadi dikheun keupulauan. Jadi geutanyoe dipaksa untuk taakui le Tuhan, bèk ureueng Aceh hana geuteupeue. Le Tuhan laén nyang harôh taakui geutanyoe. Seudangkan lam tauhid tanyoe hana jeuet tameutuhan seulaén ngon Allah. Nyan kheueh hana jeuet taikot. Bèk ureueng Aceh hana muphom, kadang-kadang ka geupeugah lé ulama-ulama, teungku-teungku Pancasila geukheun, hai watèe peugöt undang-undang ka na ureueng ulama baroe jih. Nyan hana geuteupeue lé ureueng di teungku-teungku Aceh nyang beuet-beuet mantong geubeuet-beuet. Jadi watèe tapeugah le meudawa. Lagèe Teungku Fadlon peugah, kan le nyang kontra watèe tanggapi cukup payu, ureueng nyoe hana tanggapi. Keu jeuet kafé. Meunyoe tacok Tuhan seulaén Allah, jeulaih tanyoe kafé. Apalagi tameuhuköm kon ngon huköm Allah. Sementara ka Islam nyoe secara kafah, hana jeuet secara teungoh. Ka tamong Islam puasa mantong hana seumayang, kon Islam cit. Meunyoe takheun Islam, geutanyoe ureueng Aceh meumandum beu-Islam, trok bak huköm-huköm teuh Islam. Meunyoe hana, hana sempurna. Meunyoe hana tameuiman ngon nyan, hana tapeudong nyan, bèk peugah-peugah droe ulama. Jak lam pageue meuseumeunan. Na peundapat lôn, ka jeuet. Nyan ilôn sangat galak lôn tanyoe awalan keu, berarti awalan keu ber nyan banyak. Nyan meunurot muphom bahasa Indonesia. Nyan meunan tulak gantoe. Göt jroh, inoe talakèe tanggapan bak Aceh Bersama 2 menit. Silakan Aceh Bersama. Jroh, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tanggapan sapeue-sapeue, tapi lôn simak mantong lé, lôn peureulèe ileumèe meunan, Yang Mulia. Hana peue simak tanyong ju, peue simak teuma jika tateusoe soe ureueng peugah haba dan ka taturi soe ureueng peugah haba, ka mupat peue tatanyong, silakan bèk lé nyan, karena watèe ka ubeuet internet karab habéh, tiep ureueng meuruwah ka meusipreuk tuyueng mandum. Nyoe kan ureueng meureugasien nyoe. Silakan ilèe dan lôn simak mantong, lôn galak simak. Sekarang galak simak nyoe karab meutôp, kalau teupeugah room darurat, Aceh Bersama utai peugah nyan. Oh, meunan, room darurat. Hai, harapan lôn berarti meunoe bak aneuk bangsa mandum-mandum kan. Bèk aneuk bangsa, bèk aneuk bangsa, teumanyong ju bak ubat lôn teumanyong, meunyoe bak aneuk bangsa ka lôn peugah ilôn tiep uroe, bak ubat lôn ju teumanyong, peue teumanyong, nyang salah peugah salah, nyang beutôi peugah beutôi, hana geuyue peubeutôi droe pih gobnyan. Silakan. Jroh, berarti meunan ureueng ubat lôn peutrang bacut kiban nyang geukheun lé Teungku soe nyan rah. Lé Nurlis Effendi nyan, peue sabab gobnyan geujak hina-hina ataupun peue awaknyan hana dinyatakan sikap ataupun dibiarkan harus geupeuteubiet statement dan geupeugah lagèe nyan di dalam PA nyoe, peue maksud dan tujuan awaknyan? Meunan, Yang Mulia. Ka jroh. Silakan Pak Dun tanggapi masalah Nurlis Effendi. 12 sikureueng-sikureueng. Göt jroh, alhamdulillah. Keu phôn lôn salut, lôn bi penghargaan luar biasa keu Teungku Profesor Aceh. Rupanya cukup cerdas cara geuanalisa makna Pancasila bunoe nyang seubeutôi jih cit syirik kan. Awaknyan cit ka syirik, cuman ka kheueh kiban tapeugah teuma lagèe ureueng ka buhok lagèe tupèe rhot lam lontong èh. Man tugaih geutanyoe tacok tupèe, tapeuseulamat tupèe nyan. Cuma watèe lheueh tapeuseulamat tupèe, takheun ri pajoh bulu, pajoh u tanyoe ka bulu pieng lom kan. Oke lah. Semangat, tetap semangat Teungku Profesor Aceh, lôn luar biasa keudroe nyoe, watèe neupeutrang nyoe. Peukara su-eu Aceh Bersama. Jadi dalam konteks Aceh uroe nyoe, peulom PA nyan kan partai lokal. Di dalam partai lokal nyan kan le that istilah bahasa politik ikheun eksklusif ikheun. atau sifeuet jih partai terbuka nyan keu lam bahasa geutanyoe. Jadi soe mantong, peu keu ceurapée, peu keu tikoh, peu keu uleue, peu keu macam-macam. Peu keu uleue, peu keu... Ci peumaté mic lé nyang hana peumaté mic. Jadi hana doubling. Ya so, alhamdulillah. Oke, jadi di dalam partai lokal nyan, peu keu partai nasional nyang sifeuet jih hukum-hukum sekulerisme, kan Pancasila nyoe kan sekuler, kan nanggroe agama. Nanggroe nyang memisahkan agama ngon nanggroe, nanggroe nyang memisahkan agama dengan ulama, sementara na cit teungku-teungku hana geuteupeue droe geubawa nyang ka digila-gila marwah geuh melalui sistem sekulerisme yang disebut dengan Marxisme dan Nasakom, nasionalis agama komunis yang dimé lé Soekarno. Pakon uroe nyoe geutanyoe ka cerdas ka tateupeue? Pakon ureueng nyan hana geuteupeue? Sabab ureueng nyan hana peureulée geuteupeue, geuanggap nyang penting jeuet geuseumbayang, jeuet geujak Jumat, jeuet geutamong lam meuseujid. Man jameun Belanda pih lagée nyan, kan hana itam ureueng tamong lam meuseujid. Ureueng bée khutbah, malah dibi bak pesantren lom lagée uroe nyoe kan. Karena mamandum nyoe, persoalan nyang paleng rayeuk na keuh strategi penjajah ketika ka jeuet diobok-obok dan ka jeuet keu lamiet daripada ureueng-ureueng nyang berjuang barokon. Contoh jih PA na dipeulara dua droe ureueng nyang khianati wali, nyang hina wali, nyang di, istilah jih bahasa lôn, meunyoe bahasa lôn ka gasa andreuk. Pasti tapeuteubiet gasa tanyoe. Sabab ureueng syik teuh, wali nyan, wali negara nyan, Teungku Syik Hasan Muhammad di Tiro, Al-Mukarram, Al-Syahid, almarhum nyoe. Gobnyan sidroe ulama rayeuk, pimpinan revolusi Islam di Aceh nyan. Tetapi di mata siba'i kon ulama gobnyan, kon ulama karismatik. Nyang ulama karismatik nyang keu ulama-ulama Pancasila lawét nyoe. Nyang peudong-peudong partai lokal, nyang kheun-kheun pemilu damai, nyang lieh-lieh lubu Jawa, nyan ulama karismatik bak ikeue Jawa nyan, ikeue sipa-i nyan. Tapi wali kan dianggap GPK kan, Gerakan Pengacau Liar Hasan Tiro ikeue meureuji. Lé peue-peue kai peugah dum. Padahai wali nyan, wali negara Aceh nyang keudelapan, lheueh Abu Syik nèk gobnyan nyan, Teungku Muhammad Saman di Tiro. Lheueh geuteurimong mandat dari Muhammad Daud Syah nyang ditawan di Belanda. Geucok mandat, sistem jih kewalian dari kesultanan. Nyoe beumuphom ureueng droeneuh. Jadi ketika wali negara sebagai ulama rayeuk, pemimpin revolusi Islam, wali negara, deklarator Aceh Merdeka, raja nyang, peue istilah jih, ureueng nyang tapeukeuramat lé geutanyoe, ureueng nyang tapeumulia geutanyoe sebagai simbol perlawanan bangsa Aceh, dihina lé aneuk manyak ciret nyang meutateupat bijéh tan. Kadang siat Jawa-Jawa lahé Lhokseumawe atau Icok Girek. Lôn teupeue saba, dua droe nyan, nyan na sidroe aneuk miet Lhokseumawe, sidroe aneuk miet Aceh Utara cit bandua. Dipeulara lé PA nyan. Di dalam jih dipeugah wali sebagai pembual besar di dalam majalah Gamma pada tanggal 23 Desember 1999. Tanggal 23 Desember 1999 dipeuteubiet berita nyan. Bak lôn na catatan nyan. Jadi nyan mangat that nyan. Ketika geutanyoe ka tapeugleh rumoh singoh, meuteumé tikoh, meuteumé ék tikoh, peugleh babeh. Hana alasan geutanyoe hana tapeugleh ék tikoh nyan, hana tapeugleh dan hana taparuh tikoh nyan. Keempat kan analogi nyang lôn boh. Jadi uroe nyoe di dalam konteks Aceh Merdeka, di dalam jamaah Aceh Merdeka, ketika tapeujak fisabilillah, watée tapeujak geukheun jihad, watée maté geukheun syahid. Untuk tategakkan amar ma'ruf nahi mungkar, lagée tapeugleh rumoh geutanyoe. Rumoh nyan adalah tempat ibadah geutanyoe. Tempat beuketurunan geutanyoe, meunan cit nanggroe Aceh nyan. Tempat tamudeb maté ngon Islam dan tapeujak dengan hukum-hukum Islam. Ketika na tikoh-tikoh bunoe dihina ureueng syik geutanyoe, nyan wajéb peugleh. Nampat peugleh. Ha? Hanjeuet tinggai lam rumoh nyan. Hareuem. Najis. Biadab. PKI haram jadah. Titik. Tetap semangat dari Sigaba. Göt, mandum rakan nyang na lam room nyoe, inoe keu ilée tanyoe, teungoh nyoe na lam edisi nyang terbaru lom tasambong lagi bak seunampong seulanjut jih. Na undang kembali untuk tabi pencerahan kepada ureueng aneuk bangsa ngon aneuk nanggroe, bèk jeuet keu rumoh bèk jeuet keu tanyoe. Pada rurung tarék-tarék mandum dan rupa-rupa tapaké pada ujong-ujong ka kon makanan. Bacut. Akhir kalam lôn ucapkan wabillahi wal hidayah. Bacut, bacut, bacut. Meudua minèt mantong. Bèk rugoe lôn tamong, Yang Mulia. Cuma nyoe watèe sang putôh nyoe internet ka habéh. Nyoe, silakan, nyoe lôn, silakan. Yang Mulia nyoe. Nyoe lôn sajan Teungku Koboi nyoe. Siminèt, buat siminèt. Göt, göt. Assalamualaikum warahmatullah. Yang mulia Teungku dan Rider, agam ata Allah, baik Aceh Bersama, Profesor, dan lain-lain rakan. Bunoe na lôn tanggapi bacut, mungkin gohlom gét moho daripada persoalan terjemahan daripada sila ketuhanan, kan? Nyan, bang. Jadi, nyang ka lôn pelajari, sila ketuhanan memakna hinan na le Tuhan, lhèe boh Tuhan. Nyan ban. Jadi, Tuhan di teungoh pencipta alam, penjaga alam, dan pengatur alam. Akhiran an. Nyan dicok dalam kitab Weda, Brahmana, dan Wisnu. Mat daripada Hindu Majapahit Kejawen. Nyan ban. Sedangkan di geutanyoe ureueng meutauhid. Toh ureueng meutauhid, ureueng nyang peusidroe Po teu Allah adalah saboh zat nyang wajéb wujud. Wajéb na Allah bak geutanyoe nyang bahwa sidroe kareuna kuasa Gobnyan bak Qul huwallahu ahad saboh dalil. Nyan ban, maka geutanyoe hana tamé iktikeuet keupada keutuhanan Nyang Maha Esa. Itulah keutauhidan daripada geutanyoe bansa Aceh. Ban. Jadi, nyan sagai lôn peubeutôi. Gét meunan, teurimong gaséh, mudah-mudahan lôn akan lôn bergabung lom kembali. Saleuem Buya, saleuem Rahim, saleuem Muhsin, saleuem tamu saboh bansa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullah. Gét Teungku Rahul nyan, beutôi-beutôi meunyoe kheun ceki super elegan. Ban. Ka jeuet mandum, ubena syedara lôn nyang na lam nanggroe, luwa nanggroe, saleuem seujahteura, saleuem mulia dari jiôh lôn kirém saleuem, saleuem nyang rindu, saleuem meucén. Lôn lakée meu'ah bak mandum-mandum syedara. Dari jiôh lôn lakée meu'ah, pat na salah ataupun dosa, kadang na narit geutanyoe mandum-mandum nyang salah tapeugah-peugah. Lôn lakée meu'ah bak mandum-mandum bansa, kareuna lidah tajam ban peudeueng, bak takheun meukheun hana tasengaja. Ngon jaroe 10 lôn luwan tadah, lôn lakée meu'ah bak mandum aneuk bansa. Kareuna tajam that geutanyoe kadang-kadang rhung meusilék keu ureueng, bak takheun meukheun hana tasengaja. Beudôh mandum aneuk bansa jinoe beusari, bék lé meucre-bre tuha ngon muda, ka seb beurokon tanyoe tampaki, jinoe bék na lé tamadu domba. Takalon mantong jinoe geubiak. Beudôh mandum jinoe meusadar, geubiak akai geuyue seumike, bék tagunakan pikeran brutal, tamuphom pasai ka jeuet keu paki. Beudôh mandum jinoe tabangkét, taplah kulét uroe lam asoe, geureutok mandum peumimpin nyang ka jeuet keu bandét nyang na barangkasoe nyan, bék jeuet keu peunyakét sampoe trok keunoe teucok. Nyan ban ubat peunyakét rhung mantong kudé, bék sampoe akhé jeuet keu luka. Meunyoe ka luka hana ubat lé singoh. Nyan ban payah peubreueh padé tapeusa dua. Akhir kalam, lôn ucapkan wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh.